Di kesempatan ini saya akan menjelaskan tentang alam ini, karena banyak alam ini tidak dikaji, cuma kata-kata dan bayangan, kata-kata dan hayalan. Insya Allah lewat kajian-kajian ini kita akan merasakan, kita akan mengetahui dengannya dibawalah Allah ke majelis MPK ini. Insya Allah semoga Allah selalu membimbing kita untuk menuju kepada dan yaitu bisa usul kepada Allah, selalu berikan taufik dan hidayah, amin ya rabbal alamin. Insya Allah saya akan membacakan ayat Al-Quran. Insya Allah ini dijelaskan tentang ayat surat Al-A'raf ayat 45. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyamin tsumma istawa 'alal 'arsyi yughshil laila wan nahar yutallibu hashisha wasyamsa wal qamar wan nujuma syahra bi amrihi alla lahul khalqul amru tabarakallahu rabbil alamin. Sadaqallahu adzim. Insyaallah akan membahas tentang kerajaan Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan bumi ini, bumi dan langit di sitati ayyam, yaitu dalam keadaan 6 hari. Allah menciptakan bumi jeung langit 6 hari. Yang 6 hari ini yaitu awali dari hari Minggu, hari Senin, hari Selasa, dan hari Rabu, dan hari Kamis, dan hari Jumat, yaitulah waktunya Allah menciptakan bumi dan langit. Ini kajiannya kajian tingkatan lagi, karena kajian ini memang jarang dibahas atau jarang yang menerangkan, cuma menceritakan doang. Kita harus nyata, orang ngaji nyata. Bahas dari alam fisik dulu, insya Allah ntar ke alam dimensi 1 sampai 6. Allah nyiptakan bumi dan langit secara fisik, berarti secara syariat bumi ini. Kalau secara syariat langitnya pun langit yang di atas. Kalau secara hakikat kembali ke dalam diri kita. Diri kita, karena kita harus diketahui. Kalau tidak diketahui gak bakalan tahu. Imannya cuma kurang iman bayangan, rek di mana bisa percaya dengan 100%. Rek di mana bisa percaya 100%, sedangkan masih dalam keadaan kitanya belum merasakan atau belum kelihatan, pasti dalam keadaan keraguan yang ada. Ini cerita dulu. Ayat cerita syariat dan ayat cerita hakikat.
cerita syariat bumi yang ini, bawah yang kita injak, langit yang kita lihat. Kalau bumi hakikat, tubuh kita yang 7 lapis ini, dari mulai bulu sampai ke sumsum 7 lapis. Langit hakikat ada di dalam tubuh kita, dari mulai kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basor, kalam, 7. Kalau sudah tahu itu yang sebenarnya, insya Allah berarti kita tidak terlalu ke atas dan ke bawah. Berarti kembali karena diri kita. Dalam genap hari ini Allah diciptakan. Hari Senin Allah telah, hari Minggu Allah telah mewujudkan adalah yang dinamakan Ahad, yaitu tunggal. Hari Senin Allah telah menciptakan makhluk. Hari Selasa sifat-sifat Allah, sifat Rabu, Kamis, dan sifat sampai ke hari Kamis. Berkumpullah daripada malam Jumat atau Jumat perkumpulan di situ. Hari Sabtu hari kekosongan, sebelum ada kata Ahad, ada kata tunggal, yang ada hanya Tuhan sendiri. Itu hari Sabtu. Nah, lihat, karena udah dibahas tentang masalah itu. Tingkatan sekarang dari kerajaan fisik, orang pada tahu dari mulai RT sampai ke presiden 6. RT, lurah, camat, bupati, gubernur, Prabowo, genap juga. Udah paham? Paham. Setiap kerajaan di lingkungan, di dalam kepemerintahan, kerajaan adalah RT. Satu kelurahan, kadang-kadang RT terkasih. Nah, kita di alam dimensi yang dirajai oleh siapa? Karena dimensi ini tidak akan terbuka kecuali orang yang dikehendaki dan paham. Berarti kembali, karena dimensi ini adalah kalau kita sesudah meninggal nih di alam gaib. Ntar kita hakikatnya tahu, pasti tahu. Di alam kegaiban, ketika manusia meninggalnya belum bisa pulang, maka alam dimensi yang pertama bisa dijadikan pocong atau korin yang selalu loncat. Itu di kerajaan, oleh kerajaan Mbah Korin. Ini di sini. Gak nyampe ini, kecuali orang yang tahu. Mata kerajaan daripada Korin, manusia belum bisa pulang. Korin itu yang selalu rasa kasih sayang terhadap keluarga, atau istilah bisa dikatakan leluhur. Nusuk kerajaan muncul Korin. Nah, ini sampai ke insya Allah mun aya mun bisa waktu nyampe ke alam ke-6. Apa gangguan-gangguannya?
selalu muncul masuk dalam keluarga atau kesurupan atau ngaku-ngaku bahwa akulah Haji Anu, itulah korin, dimensi yang pertama. Tahukah orang seperti itu? Jarang juga mengatakan. Karena muncul wajahna sama, suarana pun sama, baca wiridannya pun sama, baca ayat kursinya pun sama. Ini kemarin kan udah dibahas daripada nafsu. Ini daripada energi nafsu. Karena tadi ayat daripada ayat 7. Nabi yang apa? Kemanakah ketika kita meninggal, ruh kita meninggal? Korin. Jadi lamun orang macakeun jelema anu kasurupan, terus anu kasurupan babacaanana urang maca ayat kursi manehna bisa. Urang maca hijib anu manehna bisa. Kenapa kehidupanna? Kehidupanna itu manusia itu ahli wirid kadang-kadang. Atanapi nyaho ngan teu asa. Nyamun ke kanyahoan. Nah itulah budi manusia, itu adalah kembaran urang. Kembaran urang, wajar sarua. Suarana sama. Kadang-kadang nyaah ka incu, cenah urang pangna ngadamping incu, padahal sia can bisa balik situ. Itu di kerajaan. Kadang-kadang orang cenah penghuni di rumah ieu jadi raja di situ. Itu gak bakalan bisa tembus ke alam kedua enggak. Cara orang di alam ayeuna sekasak mata tembus teu mata dohir ke alam itu. Enggak kan? Alam fisik tetembus ke alam gaib. Ka korin. Engke bisa nyahona engke. Pasti diterangkan di alam hakiki. Ini masih kena alam bila mana manusia rek menuju ke Allah, ini gangguan kamari dina nafsuna. Orang banyak di dia nusuk terkecoh oleh korin-korin itu. Itu jadi kerajaan. Tadi alam eta orang teu bisa tembus. Anu bisa tembus mungkin orang nu disebutkan indigo tembus ke alam eta yang dikehendaki Allah. Matana budak. Alam eta dibandingkan jeung alam fisik jauh berbeda. Kenapa jauh berbeda? Per hari berbandingan beberapa menit. Karena menit aya di dunia. Itu alam. Beda-beda di alam. Contohna lamun secara tema ya. Contoh dohirna lah. Mun pocong ngalayang misalkan. Datang ke dia ti makam ngalayang. Siu. Seperti itu contoh. Enak urang ti makam kali ngagidik seberapa menit. Gitulah contohnya. Itu alam. Itu ada kerajaan. Kerajaan Korea.
Ya masih kelas masih kelas jin. Kelas jin. Kedua, dimensi kedua adalah alam. Dimensi kedua, ya dimensi kayaknya tertembus ke alam kedua. Terboga kekuasaan. Karena di alam kedua nusok raja nu disebutkan adalah rajanya adalah jin saka. Dimensi nu kedua, bila mana manusia masih dalam keadaan kebingungan, masih dalam kebutaan, mata batinnya, contohna urang. Ayeuna lamun ditanya keur posina ngariung kieu can dipahami Allah, cing ngaji urang diterima atau enggak? Teu bisa muncul yakin. Tuh. Ngaji urang diterima teh ayeuna? Pasti ragu. Saya pengalaman. Dan ieu mah alam ieu mah deui alam ieu mah. Ayeuna dina hadis dengan eta mah alam fisik. Ngan urang bisi ini lebih keyakinan ngaganggu na urang bisi supaya paham. Alam saka. Nah, ia di alam saka di rajaanku raja jin saka ngarana. Bila mana lamun dicontohkan secara manusia mata hatinya belum terbuka, maka disitulah ragu terus yuwaswisu pisudur. Seandainya kita ini belum dibukakan mata batin atau secara insya Allah mata basyirah belum kelihatan nu disebutkan raja saka ieu jin saka bikin rag. Jangankan jamaah yang telah memerlukan keyakinan, yang ngomongnya pun juga masih ragu. Paling katana semoga paling mudah-mudahannya sing diterima. Gitu kan bahasan. Berarti itu kurir can tahu Allah. Ketika orang mimpin tahlilan, mimpin hadiah, mimpin ulang tahun, dititah ulang tahun ku sohibul bait, ku sohibul walimah, kari-kari ieu urang nu mimpin masih dalam keadaan buta mata batina, maka di situ berarti pemimpin jin saka. Udah pasti kesinggung, beres. Ngaji ke dalam ini mah. Karena tingkatan ngaji harus ditingkatkan, didewasakan, ulah resep jadi budak diiming-iming wae. Supaya muncul keyakinan. Nah, ku aya dah seperti itu karena orang selama iya belum Allah kehendak membukakan mata basyirah, berarti geus masuk dalam Islam sudah, cuman masih fisik. Masih agamana sahadatna asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ditanya mana Allah sudah menyaksikan, mana Muhammad sudah menyaksikan? Berarti Tuhanna masih nama.
Karena bismillah dengan menyebut nama. Berarti masih alam Bagaimana ruhaniyahnya? Ruhaniyah kita sudah tahu atau enggak? Nah, di sini kalau masalah ruhaniyah, orang yang tahu dan tidak tahu tidak diketahui oleh orang lain karena yang dirinya sendiri yang mengetahui. Aku sudah tahu atau menyaksikan atau enggak kan tidak tahu. Berarti kita harus diri sendiri yang tahu. Seandainya kita belum sampai ke mata basyirah, baru melihat dengan ke alam itu, padahal di situ alam nyata sebenarnya. Urang teh sanajan bari ngaji, sanajan ngaji ya, sanajan ngaji Quran, iya tingkatan ini ya. Kalau secara syariat sudah benar, ngaji sudah benar. Ngaji mingguan sudah benar. Sholat sudah benar. Sudah benar kalau dilihat dari segi syariat. Coba cek. Kalau manusianya masih dalam keadaan buta batinnya, kan secara manusia berkata dalam iya ngaji ge di jalan Allah. Sholat ge di jalan Allah. Sedekah ge di jalan. Ternyata dibuktikan dina batin lain dina jalan Allah. Tapi dina jalan padilah. Dina jalan hutang. Tahajud oge karena ditahajudkeun ku boga ayeuna saanina urang ngaji. Lamun mata basyirah belum kelihatan mata batinnya, belum meyakinkan. Masih dalam keadaan berjalan urang teh lain di jalan Allah, di jalan kebodoh. Coba cek bodoh, kata bodoh itu makhluk atau kholik? Cek. Sedeket sifatna makhluk la haula wala quwata illa billah, teu daya teu upaya. Kuduna di jalan Allah. Sabilillah. Kudu merasa urang teh di jalan Allah. Berarti urang teh masih di jalan keinginan hawa. Lamun jalma ngalaksanakeun seperti ini, keinginan adalah barokah ataupun barokah masih di jalan barokah. Encan di jalan Allah. Ruhaniyah. Nah, kalau secara syariat basi. Tapi ruhaniyahna pas dicek teh ya masih sesat. Nah ini. Karena ini jadi kerajaan di sini. Banyak raja di sini. Bahkan bisa ahli kitab, ya ahlal kitab. Ahli kitab banget. Masih was-was. Ahli qori. Ya. Tapi tidak untuk seperti macam enggak. Kebanyakan kalau Allah belum kehendak membukakan mata basyirah, maka disitulah manusia tak sadar masih dalam di jalanan lain di jalan Allah. Padahal kita ini kalau orang sudah tahu tentang sudah mengetahui dan mengenal daripada dzikir, akan tahu di sini di jalan Allah. Ai urang mah mengenal daripada sabilillah teh perang we bungkul. Sabilillah cenah perang sabilillah. Nah ini kerajaan.
berarti dipimpin ku jin sak. Eueuh deui menang ilmu ngaji teh. Rontok deui. Dipimpin. Ini kerajaan di sini. Komo lamun we kerajaan di sini memang kerajaan di alam dimensi ini. Seandainya kita meninggal di alam itu jadi pemimpin. Cuman fisiknya masih terus ke Gusti Allah berjalan. Nah, orang tidak tahu. Banyakkah raja di sini? Banyak. Di antarana ketika manusia sudah dipercaya titah tahlil itu titah nganterkeun paket ka Gusti kari-kari paketna nu nganterkeunna teu nyaho alam matak sok asup kana pesak 50.000 tah alamat eta. Dah bingung. Dah pasti bingung. Mata kurang kudu bingung heula. Cek urang Padang mah malu bertanya sesat di. Tapi kenapa enggak mau bertanya? Karena yang menghijab di dalam tubuh kita itu adalah keegoan. Malu rek nanyakeun. Malu. Kenapa sebenarnya kita tidak tahu? Tak ingin tahu, sedangkan besok atau lusa umur kita, kalau kita bahas umur ini fisik mah cuma ukur Kanjeng Rasul 63 tahun. Kalau sudah paham dari alam ini berapa tahun alam ini, berapa tahun alam ini, berapa tahun alam ini, kerajaan ini, duh luas dunia ini. Cuman orang nggak mau. Kembali deh, nggak mau ngaji ngadengikeun babakan tauhid untuk meyakinkan ruhaniah kepada Allah. Sedegan Al-Quran wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayyatiyakumul adab summa la tunsarun. Secepatlah kau balik kepada Tuhanmu, wa aslimu pasrahkan min qabli ayyatiyakumul sebelum kedatangan kematian. Summa la tunsarun. Lamun teu dipasrahkeun teh tidak ada pertolong. Hek isirek betah di kerajaan Saka mangga arek betah kayaknya ada bisi yang apa di kerajaan Saka urang mah arek di kerajaan Korin betah di dinya lila kedeh berarti itu jauh kedeh berarti rek Allah jauh dong. Namun orang betah di dinya gak mau menerima kebabakan ilmu tauhid, betah di jadi kerajaan mana? Kerajaan Saka, jin Saka. Bisa tembus teu jin Korin ke alam jin Saka. Contoh dohir nya. Ayeuna urang dohir ya. Tembus teu mata dohir kana mata batin. Ningali jin teu. Dekat. Di alam eta terus enak urang meninggal. Urang teh berarti betah di alam eta. Bisa contoh dohir. Aya ada contoh. Alam Korin seperti jalma umum karena selalu ada. Ka alam Saka tegasna jalma anu teu tahu alamat, jalma bisa ngaji, anu tarina teu bisa maca kitab,
Bisa tuh maca kitab. Tuh bisa kan? Tertembus kan? Bingung kan? Tertembus. Tidak ada perjuangan. Contoh, maaf. Jamaah, amun bahasa ieu alam saka contohnya. Kadang-kadang urang ge maca kitab ge hese. Rek ti mana bisa kelihatan di alam saka. Rek ti mana bisa yakin di alam saka karena urang teu bisa tembus. Rek ti mana bisa percaya karena hanteu ripuh dah. Makin memang getar, masya Allah. Ini di alam ke depan ini. Karena orang cerita daripada syariat mah, cumpur alam barjah disiksa, tunggu epoch kiamah, gitu doang. Ini cerita yang di alam. Ini kebanyakan raja, masya Allah. Ini belum hitam ini. Masih ditutup ku daun-daun surga. Bila mana manusia melakukan wirid kalau secara syariat sudah bagus karena masih kena kanak-kanak. Wiridan karena wiridan teh di jalan kesusahan. Contoh. Ketika orang berbahagia loba duit asok teu wiridan. Tara kan, kedul kan. Tapi ketika orang susah, gitu kan? Berarti wiridan orang di jalan susah. Kalau daripada secara hakikat ud'uni astajib lakum, ngadua anjeun kepada aku akan mengabulkan. Kalau secara syariat seperti itu bagus. Kalau secara syariat mah bagus, nggak salah. Tapi kalau ruhanianya kita ngecek ruhna. Banyak kita ibadah di jalan hutang. Banyak ibadah kita di jalan kebodoh. Banyak ibadah kita di jalan pamajik. Banyak ibadah kita di jalan banyak ibadah kita dengan kesusahan. Banyak. Ruhna. Kalau secara fisik enggak salah. Kalau fisik mah silakan. Supaya tembus, dicicil. Tak lamun geus dibukakeun mah selalu di jalan Allah. Matak arek mukakeun pintu ikhlas teh jauh gerbang teh. Padahal mah tinggal muka kunci trek, tinggal mukakeun. Tapi ieu rek ngamukakeun kunci ikhlas, masya Allah. Susah. Nah, kusabab ai kata wirid maka hayang urang ai warid mati Gusti Allah. Geusna kitab hikam jelas Imam Athaillah. Jadi banyak nih. Tadi genep karak dua siki. Ieu mah can alam belis can alam setan can. Alam keraguan. Urang ragu, cek dina kepala yakin. Berarti urang selama ieu selalu belum nyampe di jalan Allah, karak nyampe dina jalan keinginan hawa. Keinginan hawa nafsu. Engke dibongkarna ku Nyi Roro Kidul. Ieu kerajaan apa lebah dia
jalmi akan datang daripada ini masih secara fisik, di alam fisik, pujian di alam fisik. Karena setiap jalmi getol ibadah, alhamdulillah Mang Isep mah rajin, alhamdulillah Mang Jai mah getol. Cek, ketika orang lain berbicara seperti itu, bagaimana rasa di dalam batin? Senang gak? Senang dipuji. Karena tidak melihat daripada batinnya. Baru fisik melakukan wirid, fisik melakukan ngaji. Ini maaf, ini yang rasa ini lewat ngaji rasa lah. Biarlah fisik udah bagus, silakan. Coba ini membimbing ruhaniahnya kita kepada Allah. Bagaimana rasanya? Contoh apalagi kalau kita alhamdulillah nih dengan kebaikan Pak Irman magis ngabangun ngamasjid dengan asu. Bagaimana rasanya? Nu tadina nyarari awak oge jadi hilang. Cek. Itu dia. Allah itu selalu memberikan Ar-Rahman. Allah itu selalu memberikan kenikmatan walaupun orang itu masih dalam keadaan jadi dajjal, mata satu. Ini pujian itu sebenarnya harus Ar-Rahim, tapi kenapa dinikmati ku Ar-Rahman? Ar-Rahman itu adalah cuma di dunia. Berarti Ar-Rahman itu jangankan orang muslim, jangankan non muslim, jangankan orang nyembah, jangankan lianti orang, hewan pun pasti merasakan kenikmat. Karena itu Ar-Rahman telah memberikan nikmat kecil di dunia. Terpilih bulu Allah di situ. Benar. Maknya hayam beki lakian malah menteri diberikan nikmatan mah. Maknya orang Yahudi bisa ngalaksanakeun dahar nepi ka lahab, lamun baik kaleusna lamun teh kasih sayang Allah. Semuanya itu Ar-Rahman. Nah, ini dipancikan dengan Ar-Rahim di akhirat bahasana telah memberikan nikmat besar. Makanya disebut nikmat besar di akhirat. Berarti Ar-Rahim. Ketika kita dipuji harus dengan pujian dengan Ar-Rahim yang merasakan kenikmatan dalam batin. Liang irung kan paningkin bunga dengan kesenangan. Pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Tetap Allah itu selalu. Itulah. Nah, di alam ini kerajaan. Masya Allah. Akan berkah juga. Insya Allah kayak orang cek. Tingkatkan atau napi dewasakan, karena alam ini yang dikasih tahu hanya dikehendaki Allah. Kami pun sebenarnya tidak tahu, cuma yang tahu itu hanya Allah. Ya, supaya kita pengen tahu, kita harus tahu dulu Allah, mengenal dulu kepada Allah. Banyak kerajaan, mata kerajaan di sini banyak. Yang ketiga, dimensi yang ketiga, disitulah alam yang dikatakan kerajaannya itu kalau di dalam tubuh manusia itu adalah jin jabur. Ini dimensi. Seandainya manusia meninggal, masuk dulu ke alam.
Alam apakah? Itu kalau ketika manusia di dunia ini yang selalu wirid hayang kebal, punya keris, punya sesuatu dengan apapun. Benda ketika ruhaniyahna masih keadaan. Ya nubuta ya. Nubuta ya. Di jalan. Ini perjalanan misalkan masih dalam keadaan kebutuhan. Alam seperti itu nu diraja lamun tukang ngawirid akan datang yang dinamakan kata barokah lah untuk ngawirid. Keris, cincin, apapun. Contoh diriwayatkan Kanjeng Nabi Sulaiman. Daripada cincin Kanjeng Nabi Sulaiman itu, karena dina cincin ada sesuatu, itu Allah memberikan contoh. Innallaha la yastahi ayadriba masalam baudatan. Di dalam cincin ini, seandainya ini cincin Deden. Ketika Deden menuhankan kepada cincin ini, ruhaniyahnya masih dalam keadaan buta. Terus ini cincin ada sesuatu, yaitu dari pengikut golongan jin yang ketiga, dimensi ketiga, jabur. Ketika dipakai sama istri, muncul Deden. Muncul Deden di harapan. Kenapa bisa muncul seperti ini? Karena Dedennya percaya. Tadi kembarannya asuh ke sini. Itu bisa istri hubungan jeung itu. Cuman kalau di sini bisa berbicara jeung hewan. Nih, iya mah ngawanggung kadang-kadang siga, tapi disambungkeun karena secara fisik. Supaya ngarti naka. Riwayatna Kangjeng Nabi Sulaiman oge. Cincina dampaikan dianggo ku istrina nak jelek ketek teh Kangjeng Nabi Sulaiman nepika melakukan hubungan tos beres ngalasin hubungan waktu pagi. Kenapa Gusti enggak melakukan adus? Emangnya kenapa? Kan semalam melakukan? Enggak, aku masih melakukan tahajud. Ceritanya aku melakukan tahajud. Yang malam siapa? Enggak tahu. Ternyata Kangjeng Nabi Sulaiman lupa cincina disimpen mun urang mah di nagalar nya dianggo. Nya jelek ketek teh Nabi Sulaiman melakukan hubungan, sesudah melakukan hubungan biarlah terserah. Karena Nabi Sulaiman itu tahu. Terus ketika hamil Kang eta istri Kang Nabi Sulaiman sampai ke kehamilanna, seandainya ini anak aku tetap melahirkan seperti aku. Oh, yuk. Kepala RT. Ini raja kampung dah. Seandainya ini adalah anak aku, silahkan jadi seperti biasa. Seandainya ini kalau anak jin yang terdiri cincin, maka akan tahu bukti. Maka ketika hamil ditepak. Bila mana melahirkan istri Kang Nabi Sulaiman, ya itulah bila mana melahirkan kalah gini geleyeung teh ka susu
susukan. Berarti anak jin. Nu sok rajeun di urang mah Kunti. Anu sok kaci tah eta bisa ingat Kunti. Anu resepna kana darah. Berarti anak jin. Tak sok rajut loba jin jin sero. Nah, iya oke di alam ini Kang Nabi Sulaiman kan bicara dengan hewan. Nah, makanya ini yang dikatakan. Kok bisa tahu kata? Nah, inilah kita pahami aja. Supaya kita melaksanakan seperti ini pakai cincin, ya, kan tahu sebenarnya. Nah, ini. Jadi daripada cincin. Seandainya misalnya, kita pasti tahu. Misalkan contoh, karena kami di alam ke alam sana, ini saya misalkan meninggal, saya meninggal misalkan, ya contoh kene ya, contohnya, ia meninggal, ia itu sangat sayang misalkan, bapak harus meninggal, pas dipakai ke bang Isep misal, ayah harapan, pas dibuka wah dia. Di alam. Percaya kan? Rek percaya mangga moal mangga sebodoh ieu. Ngan ieu mah di alam dimensi. Engke teh urang teh ke alam eta. Ke alam eta. Lamun urang masih buta mah henteu langsung masuk surga aya lamun urang lamun ka alam ieu. Ka alam eta. Ngan dinyatakeun ayeuna oge ternyata rek tembus ka Allah. Ge geuning masyaallah. Enaknya loba jelema anu percaya. Katanya buruk. Ini cincin buruk dari siapa? Kalau ruhaniyahnya walaupun dari ajengan, kalau ruhaniyahnya masih tertutup, pasti bersandar karena buruk. Cing ari buruk makhluk atau holik? Tanya. Komode cing. Tapi ketika orang ngelaksanakan ngelaksanakan boleh cincin. Nganggo. Tidak ada apa-apa, ML. Seandainya ada di sini, itu hanya kehendak Allah. Misalkan cincin bisa ngepret di kejauhan. Seandainya ini, jangan tahu karena eta bisa kergeledeg ayeuna eureun oge keris ge. Nah itu kalau dicontohkeun teh matak pantes aya Rajab jeung Mulud, berarti nu kudu dimuludkeun teh naon, anu kudu dirajabkeun teh naon. Kalau secara syariat mah wah geus dangkal ngadengikeun caritana. Geus dangkal nyaritakeun Rajab jeung Mulud. Nah makin dangkal. Geus bosen cerita eta lamun bahasa teh. Matak lalaku menceritakan Rajab jeung Mulud. Anu kieu mah moal laku. Nyaritakeun kieu mah. Ieu mah orang mahal. Teu laku kaduit, nu laku kada duit mah nyaeta nu resep sesuai jeung keinginan hawa. Bisa hahah, bisa hihi, kakarak resep. Wala tastaru bi ayati samanan qalila. Teu mungkin dina hatena. Nya aya target sekian juta, teu mungkin. Alhamdulillah gratis. Mahal, ilmu mahal. Bandingku mahal eueuh harga. Bandingku mahal eueuh duit. Bandingku mahal. Nu marah mah pasti aya hargana.
Nah itu dimensi. Nah di sini banyak orang yang keraja. Manusia ini cerita karak dimensi ke tinggal opat lah ya, tingkat opat lah. Insyaallah ka opat. Kayak orang balikin supaya ulah paham kayak tingkatan setan jeung iblis mah kayak tingkatan. Raja nuka tilu teh yaitu raja na di kerajaan ku Raja Jabur. Tah jelema nu ngalaksanakeun sok rajeun hayang kebal hayang nu kitu hayang nu kieu sabenerna mah da palbari nu kebal itu dari hanya Allah. Nah itu teh yaitu yang dipimpin, yang bikin tenerak, yang bikin seperti itu masih dalam keadaan buta. Maaf di sini. Sekarang silahkan ilmu itu pakai untuk kebaikan. Silahkan ilmu itu ambil, tapi ketika kita melakukan wiridnya jangan bersandar kepada sesuatu. Contoh, orang ngawirid Allahu Jabbar, Allahu Jadirul. Seandainya pikiran kita boleh gak apa-apa kalau secara syariat, cuman kalau batin tetap bersandar kekuatan hanya milik Allah. Buktikan, bukan cuma omong doang. Buktikanlah haulanya, bukan cuma omong doang. Ketika manusia kalau sudah dapat itu silahkan, itu anugerah ti Gusti. Urang bisa kan ngawirin getol, waridnya muncul, itu warid dari siapa? Dari Gusti. Kalau sudah muncul warid rek kata barokah silahkan, kata karomah silahkan. Kalau sudah muncul di situ itu kehendak, seandainya sudah ada di dalam tubuh, jangan dibikin sia-sia. Tapi ternyata sok dipakai ku mbah dukun. Kanyahoan di dia dukun. Kanyahoan ayeuna dukun, luarna alus jerona hideung. Disebutna auraqul jannah, nyaeta ditutupan ku daun surga. Di jerona memperkaya diri supaya boga pajero, supaya boga Fortuner. Di luar nama disor kesinggung. Dah pasti kasinggung. Kudu siap, lamun teu siap kasinggung berarti jadi keraja. Jadi raja nah didinya hek jadi raja betah madinya. Raja mayan dirinya ge. Cincin bisa dijual. Aduh, kealaman para jamaah jadi tukang ahib. Aib mah karena iya nu disebutkeun Raja Jabur teh jadi tukang. Nah ini dimensi, karakter dimensi. Ya bisa yang nyaho mah. Mau teh ti ayeuna. Sake mau ti ayeuna. Kayak urang tingalikeun. Tah didinya matak jadi kelasna didinya naon? Kelasna teh paling lamun Raja Jabur mah resepna ka awewe. Resep ngeceri. Meninggalna jadi mbah dukun atanap jadi gender. Jadi Mang Wowo. Resep ka awewe ngecerit nu kitu tah. Raja komo anak buah nanda nyatakeun ngaji nyata ya ngaji nyata tapi ke alam ditu tapi ngaji nyatakeun nyatana lewat rasa. Kaopat tu disebutkan raja jin aparat.
atarapi jin ifrit. Tingkatan nu kaopat nu dicekel na ku raja ke kaditu na dewa. Insyaallah. Nah di dieu mah lamun jalma ngaduakeun kepada seseorang, ngadua kotor, itulah yang kerja. Contoh, daek teu ayeuna urang disebutkeun sia mudah-mudahan sing cilaka, daek teu. Itulah kalau secara ini orang ini jangan berkata dulu tentang masalah kegaibanan dulu. Orang yang secara umum, orang yang berbicara, kalau secara syariat kadang-kadang masih dalam secara sama sigit cara dua ke jeung mau mau koropak sing cilaka. Sama sigit eta tokoh ngajak ngaduakeun jelema si cilaka padahal eta teh jang kiswah napak anak rabi. Nah. Semoga sing cilaka itulah akan datang di situ ketika manusia ucapannya saucap nyatanya selalu palebah itu nyata ngomong jin palebah dia kerja cilaka asup nyeri beteng ditusuk ti kajauhan nyeri anterkeun jin. Itu yang dia kerja. Yang kerja itu. Mata orang sayu orang bukakeun batin orang teh. Akan ditemui Allah ini yang ini lewat ini baru sekarang nih dikenalin dulu nih. Ini dimensinya. Karudo 4. Urang ngadua ke sepuguh ngalaksanakeun neluh ti kajauhan. Loba jelema teu percaya rek ti mana percaya atuh jelema ibaratna secara fisik nagi geus bahasa dukun itu. Itu geus buku dukunna bersekutu. Ai di sisi Allah mah itu sebenarnya sisi manusia memang manusia tapi eusina mah eta bangsa Cipeungkul. Tak sok rajeun jin aparat mah contona Palurah nitah ngeureunkeun Pak RT pasti teu melalui Pak Lurahna tapi langsung ngomong ku surat tu dianterkeun. Pak RT wayahna berhenti. Pak RT bunuh ku polisi dihanap. Di mana nu teh ngabunuh? Di kabupaten misalkan. Bupatina turun enggak. Cuma ucapan. Matak disebutkan ucapan itu adalah muncul gini. Nah, keun heula. Sekarang opat heulanya. Jadi jin opat. Nah, ayeuna pucuk ke di sisi Allah, manusia di sisi Allah. Korin itu adalah kembaran kita yang supaya Allah itu mengganggu karena Allah semuanya karena nguji terhadap manusia supaya ragu dan ragu terus di alam itu. Di alam terus seperti itu diganggu terus gak mau teleng ka laut. Kunaon gak mau teleng ka laut karena di laut ada Nyi Roro Kangjeng Ratu Nyi Roro Kidul itu anu aslina itu kalau daripada di alam itu pembimbing adalah ilmu tauhid. Karena ilmu tauhid itu kan coba hayang. Ibu Ratu istri atau lelaki?
Istri kan? Ngaranna ge ayana di mana? Di dasar laut. Berarti kalau secara laut itu adalah ilmu tauhid, ayana ilmu tauhid anu ngajaga itu akan ngabimbing secara ruhaniah lewat syariatna itu di alam dimensina adalah ibu ratu. Mata kudu menyelam kamana ngaji ilmu babakan tauhid dina air laut. Air laut itu adalah sangat luas. Ilmu tauhid itu sangat luas. Datanglah menyelamlah laut. Ketika sudah menyelam laut pasti datang di situ mutiara lah. Banyak di situ mutiara, akar Sulaiman, tasbih, banyak, bukan main. Wirid banyak di situ. Coba atur. Kenapa harus wanita yang di dasar laut? Karena ibu ratu itu adalah wanita. Berarti Hawa. Karena yang menjelaskan wahai para jamaah, yang menjelaskan itu masih ada hawa nafsu ini. Awas, ingat. Jadi di dalam tubuh manusia itu ada ruh, ada jas. Ruh adalah lelaki, jasad adalah wanita, hawa teh. Atau rumah tangga suami istri. Nah, itu dicontohkan ku Gusti Allah karena ada di dasar laut ibu Hajah Nurul Khutomah, yaitu yang di dasar laut itu dicontohkan seandainya Allah berkehendak para jamaah datang kajian babakan tauhid, nih ada enggak hawanya? Masih ada hawa nafsunya. Akan dibingung. Itu seru. Tugasna bukan untuk sebenarnya, cuma tugasna ngabingbing. Cuma tugasna menolong. Tidak ada tugas untuk seperti melawan saya, silahkan diri sendiri. Cuma tugasnya ngasih tahu. Itu ibrat. Karena namanya 12. Nah ini kajian ini ya Allah nyata aja. Ibu ratu kan banyak kan. Wah, manggil. Mungkin kehadiran kita mah kalau mau silahkan. Kalau mau mencari kedatangan silahkan. Kita cari hakikatnya aja. Cari hakikatnya. Hakikatnya ibu ratu kenapa ada di dasar laut? Ratu kerajaan. Bila mana manusia kalau secara dohir mursid dohir atau mursid sare ngabingi. Tugasnya nombor tongkat. Berat suka ngotong tongkat tara. Pernah tara ningali YouTube? Anu ngakumbukeun ibu ratu? Sok rajin kan? Sok motong tara. Ini mah cerita bisa yang nyahoy pengalaman kena masalah percaya atau percaya kembali karena diri sendiri kan dinyatakan. Nah, ayeuna dina diri urang. Terus tadi dina pelebah naon ngalaksanakeun jin saka. Dinyatakan dina diri urang Masya Allah ragu. Nincak dari mulai alam jin saka sampai ke alam ini beda waktunya. Kenapa harus beda? Ahli hikmah jeung tukang nutar ahli hadiah coba
Dia lah. Ngan itu bila mana manusia teh dibimbing, selalu dibimbing teu eureun-eureun ku ilmu anu ti dasar laut, ku ilmu ayeuna ku ilmu tao rek menuju ka Gusti Allah di bejaan ditulungan ku ilmu tauhid. Ieu palebah dieu ieu palebah nu kieu. Tah ieu salah satuna ayeuna kalau daripada di sisi hakikat seandaina urang keur ngalaksanakeun keur wiridan atanapi wiridan apapun wiridan atau seandainya dalam pikiran keraguan, inilah kalau secara syariat mah disebutkan ibu ratu tah ieu ilmu tauhid dibimbing. Selamat teu tah tina jin saka, selamat teu tah tina palebah jin ayeuna naon jabur. Karena sudah dibeja, dikasih tahu dimensi. Urang kudu minum. Silakan. Ngan di alam nu keempat, nu tadi teh secara bila mana manusia rek menuju ke Allah, ayeuna wa anibu ila rabbikum da, jelema nu izin untuk menuju kepada Allah, silahkan dari mulai syariat, keraguan ini hilangkeun, rek di mana bisa hilang keraguan, gak bakalan bisa hilang eta keraguan kecuali kudu ditepungan heula ilmu tauhid. Silahkan serah karena manusia sarena. Terus mari. Geus eueuh keraguan dikalahkeun lamun geus kalah eta jin ayeuna saka. Jin korin heula nya. Nu geus kalah ayeuna jin korin masuk ke jin saka. Kudu kalah eta. Bener kudu kalah. Ulah keakuan, ngaku-ngaku di dalam hati. Kalahkan eta saka, keraguan. Jin saka teh. Nah, lamun bisa kalah na eta kumaha cing? Berarti kudu ilmu tauhid keneh wae kalah. Manakah ilmu tauhid yang bisa? Akhirnya kalau seandainya orang berzikir, maaf di sini. Orang yang sudah berzikir kalau tidak dikenalkan gangguan-gangguannya tahu nggak? Orang getol dikir. Getol segala-gala pokoknya. Teu dikenalkeun palebah dinya. Masih ragu kan? Da putus asa jelema mah. Getol ngawirin kunaon teu diijabah-ijabah. Getol salat kunaon teu nepi-nepi kau. Nah kan gitu manusia. Padahal getol. Coba lamun geus teu diijabah. Rek diteruskeun moal. Karena ujungnya kantun kacap. Karena tadi kahijab lain ka Gusti Allah. Sedeger anu ngaijabah hanya Allah. Berarti kalau begini harus fisik, silahkan fisik hayang beungar duit, tendangan duit tuh. Nganlah kalau sudah tahu babakan ini, tingkatan ini, fisik dikerjakan seperti biasa umumnya, kita mencari kesana kemari, kaki dua kaki leher, kaki kulon kawetan, hati muncul ka Gusti, disitulah rezeki barokah. Kudu kalah. Sedengkeun urang mah nya ngalahkeun jelema anu wudu oge teu bisa. Was-was eta teh jin was-was yuwaswisu nu ngawasoskeun dina jero dada. Wudu oge teh daekeun kalah. Terus can nepi ka Jibril banyak eta nu wuduna was.
Was-was eta raja. Raja was. Ngaji dimensi. Bisi rek nanya ruh urang teh engke geus maot ka mana jigna gitu. Tingkatan ayeuna. Tingkatan urang. Ayeuna urang geus ka mana kitu. Geus was-was. Lamun urang geus kelas kana kelas iblis misalkan, kelas hideung. Ganggunan hideung. Ieu teh can ujian, can. Ya insyaallah hari ku Allah geus katingali geus diara uji katingali mah. Teh diuji kuku ayeuna kedua sebenarnya. Nah ini dimensi. Jadi kudu kalah adalah jin saka eta berarti lamun ulah keraguan berarti contona ayeuna urang koreksi etiknya. Contoh ku ayana ragu teh bisa kalah ngalah kena eta jin saka kumaha carana. Berarti kudu ikhlas. Ayeuna urang ngaji ditarima teu atanapi urang ahli surga ahli neraka dicek ayeuna ge bisa kanyahoan dalam batin. Ragu keneh teu? Ragu. Berarti dijawabna kudu ikhlas. Ikhlas itu berarti lamun was-was kitu kieu berarti lamun jalma was-was masih kena aya di dalam dada. Tapi lamun diujungi dengan ikhlas, sedangkan ikhlas bukan cuma ukur mulut doang. Ikhlas urang mah karena Allah, ikhlas karena ari ikhlas yang sebenarnya bagaimana sih? Coba yang kita dulu yang kemarin kita bahas, ikhlas itu wajib dikerjakan, wajib ditinggal. Ketika manusia ngelaksanakan ngaji, wajib tak ngaji? Wajib. Wajib ditinggalkan teu merasa anu urang yang melakukan. Coba saha atuh nu ngalakukeun ieu? Tuh kan bingung. Urang akhirnya di alam dimensi saka was-was. 2 sedangkan ia bisa kalah was-was ieu ku aya dengan keyakinan. Bolehlah kita ditinggal dulu, diloncat dulu ke ikhlas. Contoh. Kalau kita semacam la haula wala quwata illa billah berarti teu daya teu upaya. Berarti ikhlas wajib dikerjakan, wajib ditinggalkan. Ayeuna urang wajib ngalaksanakeun. Tapi lamun urang merasa di dia teu merasa urang nu ngalakukeun berarti hanya Allah. Aya keakuan di dalam diri. Enggak ada kan? Ketika kita ngaji terus dalam hati teu merasa aku yang ngaji. Berarti hanya Gusti kita mah makhluk. Bisa gak makhluk ngaji? Nah itu ikhlas. Berarti kalah teu saka. Nu tadi orang ditarima moal ngaji terus yakin ditarima. Nah sabda urang teu merasa nu ngalakukeun karena urang dibawa ku Gusti Allah, didudukeun ku Gusti Allah, ngadenge ti Gusti. Saha berarti pelaku? Allah sendiri. Baru ikhlas. Urang mah kakarak daek ngalaksanakeun hadiah tahlilan di aku. Iya. Enggak sih, guys. Memang jang fisik mah. Dibuka dimensi dah dibuka. Udah teh mah kudu ngalahkeun jin waridna raja itu raja. Bisa ngalahkan itu adalah Ibu Hajah Nurul Hutomah kalau secara tugasnya engke teh urang bisa mau keris. Ayeuna terus di sisi Allah deui kudu kalah
sadayana. Jin jaburna. Ini buat Tuhan. Jin jabur ge kudu kalah sakumaha jin jagoan. Jago itu. Bila mana manusia di dalam hati mengaku sudah jago. Jin jabar. Jabur. Kalau sudah jago berarti di situ. Nah, seandainya engke orang asup di nangke, lamun orang di alam dunia masih dalam terus ibadah gitu, tapi merasa dalam hatinya masih merasa jago, dikembalikan ke Allah, di situ jadi raja. Betah dirinya, betah, tapi ke mana? Wah. Kalahkan. Kudu karbal kil khatib seperti kilatnya. Kalahkan jabur. Urang teu bisa nanaon berarti anu bisa itu hanya Gusti, anu jago itu hanya Gusti. Urang mah ini mah dikehendaki ku Gusti, urang teu neurak dikadek dikehendak ku Gusti, urang bisa itu bisa ini ke segala ku Gusti. Lamun serba selalu di alam dimensi itu, di alam keempat, 5 genep hiji deui. Selalu dikehendaki ku Allah. Insya Allah nikah. Nah, insya Allah na dalam hati mata kurang seandainya jami sudah pertemuan dengan Allah, ucapannya seandainya disitulah yang dikatakan warid. Warid itu bisa kemungkinan barokah, bisa kemungkinan karomah. Tapi manusia nak teureun-eureun datang terus rek menuju ke Gusti. Itu mah cuma di perjalanan. Bisa itu, bisa ini dilewat dan di perjalanan. Urang kerasa kerbaheula kadang-kadang hayang teunak dikadek teh baheula cukup ku teunak dikadek jadi lompat ke preman ditungtungna. Nya. Mesti neurak dikadek pan lompat ke preman. Berarti jin jabur nu kerja eta.